Birîndareke hêvî. Ser û guh di nava xwînê de. Xwîna têkoşerên rûmetê. Li piştê tûrekê mûyênî mishefa reş û nanekê hişk tê de. Ne ji Zerdeşt ve ye ev çîrok, ji beriya wî û berî beriya wî. Pêjn û bejna jin û mêrxasan. Ev ax, axa zarokên me dane, me bi her libek toza wê sonda felatê xwariye. Hope is a wounded soul, head and ears drenched in blood. The blood of those who fight for honor. On its back, a hair-woven sack containing the black scripture and a piece of dirty bread. This.